Alan Fra Jones dwi a fi wedi cadeirydd y Pwyllgor Amgylchedd a Chynulliad Dwyedd yma yn y Cynulliad. Ac os ydych chi yn debyg i fi, yna bob wythnos mi ydych chi yn mynd ati i roi eich sbwriel mewn biniau neu mewn bagiau gwahanol. Falle bod chi'n falch iawn bod y domen ailgylchu yn cynnyddu, neu falle bod chi'n methu deall pam bod ni'n gwneud hyn, neu pam yn wir nad ydy'r sbwriel cyffredinol na ddim yn gostwng fel dylai fod. Pryn bynnag, dyn ni eisiau gwybod eich profiadau chi, achos mae'r pwyllgor wedi dechrau ymchwiliad i ailgylchu, ac fe gewch chi fwy o wybodaeth, ac fe allwch chi gyfrannu eich profiadau chi trwy fynd ar yn gwefan ni, ac mae'r manylion ar y sgrin, neu cyfrannu trwy drydar. Y rheswm, dyn ni'n gwneud hyn, ydy bod ni'n gwybod bod yr arferion o gasglu gwastraff yn gwahaniaethu'n fawr ar hyd ac ar led Cymru. Dyn ni'n gwybod hefyd bod pob cyngor sir a yn gwahaniaethu wrth ei gilydd yn y ffordd maen nhw'n casglu gwastraff. Mae rhai yn casglu'r cyfan gyda'i gilydd ac wedyn yn ei didoli. Mae yna'r eraill yn casglu gwastraff a'r didoli'n digwydd yn y cartref gan y perchnogion eu hunain. A dyn ni eisiau gwybod pa ddill sydd yn fwy effeithiol ac ydych chi'n hapus gyda'r ffordd mae'r cyngor chi yn mynd ati i gasglu gwastraff. Ac er mwyn casglu y wybodaeth yma, mae'n bwysig iawn eich bod chi'n cyfrannu eich barn i ni. Felly, fe drychwn ni ymlaen i glywed oddi wrthoch chi.